Bi Noemi Näfli, komme aus Heerbrugg, bin 20 noch und arbeite tue ich in Wil als Verkäuferin. You say, hey baby, I'll take you for a ride. Let's get together, work it all night. I'll be your lover, your sexy affair. I make you feel. Ja, ich bin sehr temperamentvoll, habe richtig Feuer im Arsch, wenn man so darf sagen. Ich denke, das kommt auch das Temperament von der anderen Hälfte, also senegalisch ja, meine andere Hälfte, und die andere Hälfte Schweiz. Da ist dann noch die Hälfte, die vielleicht auch ein bisschen zurückhaltend ist, manchmal, wenn es halt die Situation so verlangt. Also mir ist sehr wichtig, dass ich meine Ziele erreiche, weil ich bin einfach der Meinung, man ist auf der Welt, um etwas zu lernen. Und ja, das ist mir sehr wichtig. I've crossed deserts for miles, swam water for time, searching places to find a piece of something to call mine. A piece of something to call mine. Coming closer to you. Went along many moors, walked through many doors. Ja, ich wäre sicher mal eine recht spezielle Miss in dem Sinn, durch das, dass ich auch sehr temperamentvoll bin. Also, wenn die Ostschweiz wirklich eine Person will, die ein bisschen abgefahren ist, kann man schon fast sagen, dann bin ich sicher die Richtige. Mach mit und stimm jetzt schon per SMS ab. Wenn du für die Noemi Näfli stimmen willst, schick ein SMS mit dem Stichwort MO Abstand Noemi an die Nummer 919.